Surface, les eaux douces. Il était 5 heures du matin. Les ondulations de l'eau cessèrent et l'on ne voyait que l'or doré percé en profondeur, la surface inversée. Ce rouge roux des maisons retournait dans le reflet de l'eau sans vagues, de contours flous encadrés par des réverbères dorés verdâtres, dormait encore. Dans une maison qui flottait, elle trouva refuge et habita. Une maison translucide, où le bleu et le roux de l'autre vie devenaient gris. Cette quiétude de la vie sous l'eau l'émerveilla. L'aboiement d'un chien dont le sang semblait venir de la surface fut en passe de s'éteindre. Le piaulement souffrant, l'eau le rendit sourd. Ainsi ne sentit-elle point ses présences habitant la même ville. Le lac l'adopta, elle fut amoureuse de la profondeur. À l'instar du reflet de ses murs et de ses meubles à l'envers, elle se mit de même à retourner son corps, et sa nudité ingénue fut en parfaite harmonie avec son être. Il fit sombre, mais ce mode retournait, loin de la froideur, des formes ternes de vie en surface lui convint mieux. Éprise de ce violet pâle, elle aimait ce remarquable passage à la lenteur, où elle put sortir par les fenêtres et rentrer par une porte, aisément, sans vague. Son déplacement devint léger, tout comme le mouvement de son corps, enveloppé d'un gris pâle, dont la couleur mutait suivant la nuance des lumières. Comme un tableau qu'elle tourna, elle trouva le trait d'autres couleurs. Elle éclaira à sa manière sa nudité, alors que l'eau se déplaçait à sa guise. L'obscurité de cette plongée fit désormais partie de sa vie. À la nuit tombante, le décor était vif et mouvant. L'aube revint et la seule lumière de réverbère dotée d'éclats longs et accentués par un dedans magnifié fit vibrer les objets renversés. Ils vacillaient à chaque levée du vent de ce matin, annonçant duel avec un être dont elle ne connaissait ni l'apparence ni la direction de son déplacement. Quelle lumière envelopperait ses membres,